Joto no aini channel nai tongnai rao no khakchangma hambai yaphaih ou. Aini channel taoh waiha nrao no phai kaham yaphaih phi ou. Khe tini yo khe chung bo video nailai na. Bo video khe tini Assam hatheh ni kautma kta kasa phaimo se. Bo 18 tarik January, Sonibar. Tini yo chini Indigenous Tribal Faith and Culture Department bai khe ye chini Assam hatheh wo, South Hailakandi district wo, keha chung no research center hing ye keha nouh chini building khongha tang ri yag ou. Aboro wo budget khuikhlai rinai kheba le chini Assam hatheh ni bromnang CM Doctor Himanta Biswa Sarma bung bini yak di khe ye. Hing khe jang chini Bru ni NGO mthoh wo khuikhlai ri yagmo kheba le BPF, Bru People's Forum, brao ni yak di khe no khuikhlai ri yag ou. Bromnang, bo Bru People's Forum no tuithe tuidul tongnai bromnang Pitaram Reang, brao ni yak di khe no bo keha chini Indigenous Tribal Faith and Culture Department bai khe ye bo no budget khuikhlai ri ye chini building rao pho no abo research center hing ye aro building rao pho tang ha. Abo ma khe, zaga khe buktui yo hing khe Garmura bus stand, bazar uklau jang salthang khaoh bai khe no aboro CRPF camp tong ou, abo ni uklau wo khe no zaga rao zai khe ri yag ye, building rao tang ha. Tangpai ye taoh wo khe zai ongpai, taoh wo khe uchih ha bo 30 January wo khe, phainai 30 January wo khe uchih ha bo chini program keha tong ou, abo khe chini abo Bru People's Forum bung je somoi yo achaimo, muhpehmo jo, abo jo no chung juk juk palaolai ye si tongman baoh wo. Boro bo Bru People's Forum, BPF le arphuh ding, arphuh sal wo se brao NGO mkhaih ou, brao bahcha ou, brao achai ou hingmo ma bar ding palao nai man khe ye Bru People ni Forum ni houhgra bromnang Pitaram Reang bung choungsa ye sakhlai ye khnari ou joto no. Aboro wo tini yo khe abo office ni je chápang wapang hing di khe tre naithao ya nouhthao ya hing ongnaima rao zai khe ye clean khe no sai ye snam ye zai khe ye khelai ha. Boro maising yagnai khe Bru People Forum ni houhgra bromnang Pitaram Reang, abini khe Bru Hills Region ni tuithe tongnai Young Bru Association ni region ni president bromnang Chomendro Reang, abini khe se bo chini sub headquarter Assam ni YBA houhgra bromnang Jogot Reang, hing khe no tre tre, akhe Chudri mthoh wo nching yo khebu chini Houhloi Chudri bromnang houhgra kaham bung aboro tini yo maising ye joto bai khe aro wo yaksraomo keha khusalai phi ou. Aboro brao nouhchu nouhbara sailai ye zai khe ye khe salai ye no tong ha. Khe buskang taiphuh sa thanngmo 30 January wo khe brao aboro wo BPF ni achaimo bar ding palao nma hing ye zai khe ye bo program rao no raisa nai hing khe ye zai khe samo ni kautma sei. Tini yo khe, hing khe boro wo bari khakchang sungha khe naithaoma khe ye, mchang sungha khe ye, nuhmo ma le kautma le tma jama hing phi khe, boro wo chini BPF mthoh hing ya, YBA mthoh hing ya, Chudri mthoh hing ya khe ye, pah bai chung mililai ye, pah no chung Bru pah no jati thanghangmo deing yo, NGO mthoh mthoh ni boro wo skaohmo, tini ba alada khe panda panda khe baohmo khaphang wo kroi man khe ye no, je thing zaga pho chung thanngnai hing ya nai klái khe, chru chru khe, keha houhgra ongnai kau rikhlai khe, kau sakhlai khe, bini kau no no chung dam toinglai ye no, bodei khe samung chru chru khe ye, chrai houhgra nang ya khe bodei khe samung rao tanglai mai ou. Abo baoh ye chini Assam hatheh wo joto NGO tang tongnai rao no khaphang khakto bai khe samung tang mi hing ye, jati no maya chá ye samung tang mi hing ye, brao no choungmai ou, srai srai khe ye, tma mi hing khe ye, boro chung NGO bai NGO, mthoh bai mthoh khe ye, rsi basi kroi khe ye, kautma saphihlaimo kroi, sejalaimo kroi, bodei khe srai srai khe kaham khe nuhphlalai ye, siphlalai ye, khaphang ni kautma rao sakhouhlai ye, bodei yo chru chru khe ye thanng ye samung tangmo rao nuh ye chung simai ou, khakchang song khe pho nuh ou. Akhe chini bo Assam hathái yo tongnai Bru NGO joto suh tongnaima, chung thoh broi phongthou, thoh ba phongthou, thoh tham phongthou, je mthoh mthoh boi ni houhgra zagra tuithe tongnai rao no khakchangmo hambai kautma sa ou, aini personal dei khe pho. Buskang wo chung bodei khe ye haba kaham khe nuhsa phai ha, buskang wo kaham khe no chini jati no tuikhouh thanngmai nai, kluh kluh khe chung raisalai tongmo ni deing yo, kaham khe ye chung jati no tuidulmai nai hing ye pho no brao sahka wo pho khakchangmo kau sa ye hambai yaphaih ou. Chung boro wo buskang wo zai ong tong na, boro wo chung tribal faith and culture, indigenous tribal faith and culture. Boma samung wo chung buskang wo opening ceremony rao ong nai khe chini kaingmalai bai chummalai khe ye, chini Bru ni culture bai khe ye aro program rao thannglai ma hing ye brao zai khe salai tong ou. Abo no chung kaham khe ye houhgra zagra ni kau la ye para gboing gboing ni, tuibu gboing gboing ni je phaisouhmai nai, je khnasouhnai man jora le joto phai ye aro wo chung panda mchang se man khe ye brao asa ye tongsa ou. Brao asa tong dei, chung lugo proja pho thanng ye brao ni khaphang no santi khe ri nai, brao no khaphang probudo ri nai hing ye joto no bo video ni deing yo makchaih phi ou. Akhe boro chini Assam hathái yo jati no tuithe tuidul tongnai NGO gbangma, NGO thoh thoh ni houhgra kaham rao no khakchangmo hambai yaphaih ye bo video no keha ang ma snam sei. Hing khe bo chung BPF achaimo bar din le mphuh nching yo hingmo ma rao pho khnang chini 30 January wo le chung srai srai khe no silai nai. Abo ni khuiphi ye taoh wo brao no brao samung tanglaimo rao video clip rao wo phnuh ye ri nai, aro wo video wo srai srai khe nuhmai nai, brao tma kautma sa, tma kautma kchai ruh hingmo ma rao nrao srai srai khe naimai nai. Nai tonglai di video no kathaoh ya ha ni, joto no video nai nai hing ye ma kaba wo taoh wo video nai naima khaoh bai thannglaigra na. Bo tini boro wo kthumlai ye Chudri Mthoh bai, YBA bai, BPF bai khe kthumlaimo ma rao le, mani bisoi yo kthumlai mklái sisa bo ni baoh wo chini BPF ni president sisa bini ching yo kauma sa sung ye khnam chungmo kau ha na. Tini yo bo Bani Bakchan din ni khlom, bo 18 tarik January yo chung chini Bru People's Forum ni bo Assam government bai khe chung no Indigenous Tribal Faith and Culture Department rao bai khe bo research center chung no riyagmo ma, bo nouh no nuh ye tong khna, bo nouh ni mmung wo bo ha riyagmo ma, chini Bru People's Forum rao no ha riyagmo ma 3 biga, bo ha blong chá tongmo bo no chung chini sromdan himba yak sraolai ye, chini jati manang ni ha ongmo dei yo, chung boro Assam hathái yo tongnaima bo Hailakandi moyol ni chini bromnang houhgra rao, Chudri Mthoh rao, chini Bru Baja Mthoh rao, hing khe chini Bru People's Forum ni joto boro wo NGO lasing ye chung boro wo tini yak sraolaimo ma din keha se. Boro wo jang rao wo nung nuh ye tong khna, bo haphai bo gbangma bo je ha area sai se saipai mai ya khou. Brouh tini banglai ya, joma dal ye chung 15, 21, 22 jona chung kalai ou tini yo. Abo dei khe ye, tini bo choturdige bo sailai pai ha, arphuh wo jang khaoh bai tre prai ada kiar tui ajang khaoh bai tong ruh khou, chung saipai mai ya khou ma. Abo dei khe ye tini yo yak sraolai ye, tini ni deing yo khe bo sailai paimo ni deing. Phainai buskang bo 30 January yo khe chini bo Bru People's Forum ni achaimo deing bar palao le naima ni ba panda wo bo zaga rao. Chini zaga wo se taklai wo le zaga moga bo chini maiphi tong ha, hing khe chini gboing gboing haphaih yo tongnai chini bromnang Chudri Karbari ba mma mpha takhu mkhu rao pho bo haphaih no pho no chini ha maimo rao pho no sipai ya khou. Ong tong ba ye bo haphaih no pho siri dei ong thou. Taklai le chini zaga wo se chini program rao pho khe na. Achaimo deing bar palao dei phung thou are hing ye bo zaga no tini yo bo no sailai phai mi. Hing khe bo research center, akhe bo ha riyagmo le kma brekhe jatma khong ye riyag phim klái? Bo Indigenous Tribal Faith and Culture Department chini bromnang Doctor Himanta Biswa Sarma bai khe chung no Culture Department, Indigenous Tribal Faith and Culture Department ni through wo khe ye chung no bo Tribal Research Center yagmo, boro chini 10 lakh, 10 lakh mani budget bai bo pai mi, pai mi hingma song ha, tre sas tong si ou. boro wo generator rao, boro current rao, boro pa fitting khe pai khe, bo pipe no, pipe hing mano ha. Hing khe bo ha zaga so le, bsa so zaga torphi abo ma rao? Bo ha khe 3 bigha. Chung government rao no bari bari khe ye chung saohthaih ye, boro wo kator bisor khe ye government no saingjamo bai uaingsouh ye chung no bo 3 bigha ma nrao ni Bru ni baoh panda wo lalai fees tiyar hing chung no riyagmo ma kha, lekha pora jai khe no riyag pai ha chung no. Acha. Khe khakchang ha khe. Bo jati manang ni ha sei. Bo zaga no jati manang wo phainai buskang wo naithaoh bai mchang khe khe naima. Joto ha Bru baithang manang wo chini Assam hathái wo tongnaima, bo Hailakandi moyol wo tongnaima, chini Bru People's Forum rao, boro no boing boing NGO ni pala sing ye chung bo jati manang ni ha maimo keha sei. Aro bo ebo no naithaoh bai mchang khe naima le joto ni daito bai kortibyo sei. Khakchang ha. Joto no pho khakchangmo kauma saphi ou. Hing khe boro phainai Chudri Mthoh bai, akhe YBA, BPF lo dalao phailem de klái na brekhe, bo taoh wo je chubalai tongmani somoi yo. Songtham songbroi se kau, boro boing boing tre, boro mthoh rao pho tongsoing khna ada le. O, chini ada taoh wo ri paitham sei. Brom nang Henry Ampha song rao pho boro phaimo rao nuh ou, tei phuh wo. Khe te te rao pho no boro phaimo nuh ou. Abo dei khe prai 20-22 jona tini yo chung boro wo kthum ye yak sraolai mi. Boro wo khonthum phainai Bru Chudri mthoh rao bsing yo chini brom nang Houhloi Chudri, chini Kaithoste, Houhloi Chudri ni Kaithoste, hing khe chini Bru Bajab mthoh ni chini president brom nang Jogot, hing khe vice president chini Chungsongpha. Khe ajang tre che chini BPF pho gbangma tong, khe branch boi branch boi ni pho gbangma tongpai ou, bro bajama rao. Brao yak sraomo bai, brao nangkhruh phaimo bai no tini bo sap saphai poriskar khe tini bo holai pai mi mi. Bari bari khe joto tini boro yak srao phai ye nangkhruh phainaima rao no pho jati bai ha ni ba panda wo nouhkhong ni samung no toh ya ye phaimo. Bari bari khe brao ni sahka pho khakchangmo hambai Bru People's Forum ni mung bai yaphai ou. Khakchang ha khe taoh wo khe bo area bsa to hingmo ma rao bo brekhe sailaipai hingmo no joto nuhlai nai. Khe taoh bo khe hostel, hostel tangmo pho boro no tang tong ou, bo khe BKWSC ni keha brao ni mai baohkhlai riyagmo bai yo no maiphi ye bo pho tangphi ha. Hing khe taoh bo zaga borao khe bo pa o bo CRP camp ni abo yamchi dei khe no nuh hingpai tong khna. Abo ma dei khe bo pa jang bo boro, bo brouh hingnang thanng ha bo nouh tongnaima, bo area rao lob chini bo ha 3 bigha baoh riyagmo zaga. Boro ar khe ye taoh wo zaga naithaomang tong ou, akhe buskang wo 30 tarik January wo khe bo chini BPF achaimo bar din, abo no palao le naima ni taoh wo boro program keha ongphi nai. Are hing ye joto no pho bo video dei khe ma saphi ou.